Jadi jih meunoe ata nyan. Jadi itanyoe kan watée peugét, watée geukheun peugét pernikahan, meukawen, jangkauan jih terlalu luwah, inan ka ilôb pesta, ka ilôb dumpeue-dumpeue kegiatan. Sehingga watée geukheun hase tapeugét acara, hase tameunikah, makna jih trok bak peugét khauri hanjeuet. Maka han trok tingkat nyan, solusi mangat leubeh mudah. Memang kawen ka mendesak, hana pat peutheun, nikah ilée. Nikah kan jeuet walaupun distancing, hana meutoe-toe, hana bersentuhan. Nyang bersentuhan kan tipu sagai, untuk produksi sagai. Hana peureulée produksi ilée. Meunikah aja ilée asai ka sah, alheuh nyan isolasi diri selama 14 hari. Lheueh isolasi diri 14 hari baru ketemuan. Meunyoe ka meuthon-thon, nasaba 14 uroe teuh nyang saba lé. Ha. Nyang meunan mantong, laén peue solusi mah, menurut pertanyaan nyoe. Ha, geutanyong kiban solusi peue? Ijab kabul, hana payah mat jaroe. Mat jaroe nyan kan adat nan sabakah, dan hana mat jaroe kan jeuet. Geupi ijab ju, geupi ijab ju lé ureuëng chik, jaga jarak mantong 2 meter. Ha, lé geupi ijab lé wali langsung geukabul. Geukabul lé linto. Mat jaroe nyan adat, lagée bak bék, bék safakah. Dia kena wa safakah atau bertepuk tangan nyan. Nyoe safakah meunyoe ureuëng Arab bukon mumat jaroe, tepuk meunan. Lé, geutanda ka lheueh bloe nah. Cah lé sigoe. Ha. Meunyoe teunikah lagée nyan, ya. Meunyoe teunikah lé geukabiltu, lé geupi ijab lé yah tuan. Itanyoe meulinteh cah lé. Ha. Cah ngon yah tuan ni. Nyang safakah kheun. Nyan adat ureuëng Arab, tapi hana kon syarat na. Hana syarat. Adat hana nyang kon sah nikah. Jadi kana buet nyan dari buet-buet kong gata eu meunan langsang nyan syarat. Dai hana. Meuladum tinggai teuh hanjeuet mat taloe geujak pakek punan ni. Taloe hana geuyue pian. Malam tarekat na ideh keu untuk adab, adab keu tanda meusambong tarekat na tagi ijazah lé gurée. Kana ureuëng cok tarekat ramé, gurée jaroe kan saboh sagai, hana mungkin lah. Ha, jadi cara jih geupeugét geusambong-sambong teuk taloe ataupun ija rida. Ha, nyan na nyang untuk keu tanda murabatah mantong. Ha.